जों tabuk o guria mairumo badam rokha hasing rokha o sosmen o ronai thogo rwna nango norok bo bai khe chainai di saimano no chak chainai khengkhe bobo hai wng belai no thogo tei tongmungkha tabuk chwng o awang no chalainai ke oro alok mosideng mungsa tei dal bo tongo chwng tabuk o awang no chanai thoka awang chwng tak chalai tongo norok bo bai khe songui chainai di awang belai kheno kothok no masa kha norok bo chainai di mangso rok bai khe tebo duisa o tini khe chwng alok moijaknai se mangso rok pai maliya.